Næst ætlum við að kíkja á myndlistasýningu í Reykjavík í fylgd Guðna Tómassonar. Af hverju Ísland svona fátækt, spyr myndlistamaðurinn Saemundur Þór Helgason í samnefndu verki sínu og á sýningu í nýlistasafninu. Verk Saemundar byggt á viðtölum sem hann tók við gesti Kringlunar nú fyrir jól, en svörin eru síðan sett í samhengi við verk úr safni nýlistasafnsins. Mér langaði til þess að taka þessa ímynd sem að Ísland hefur svona kynnt út á við, setja þann í samhengi við upplifanir fólks í landinu og ég fór í Kringluna og tók viðtöl við gangandi vegfarendur fátækt á Íslandi. Það að þetta, þessi 3% vakni og fari kannski að gefa aðeins eftir og vilja ekki alltaf verða ríkar og ríkar og ríkari. Fyrsta spurning var hvað fátækt? Og önnur spurning, fátækt á Íslandi, hvers vegna ekki? Og svo þriðja hvernig getur Ísland risið upp úr fátækt? Fátækt á Íslandi? Já, ég myndi halda það sko. En kannski minna en í öðru löndum svona. Odda Júlía Snorradóttir sýningastjóri á þessari óvenjulegu sýningu. Hún valdi verk úr safneign nýlistasafnsins og eilítið víðar að sem að ríma við spurningarnar sem að Saemundur Þór spurði í Kringlunni og svörin fátæktir á skerinu sem hann fekk. Við í raunni í sameiningu kannski ákvöðum að við vildum skipta sýningunni eða safneign hlutanum í sömu kafla og hérna skjáirnir skiptast og spurningarnar úr viðtölum hann Saemundar. Svo var bara grúska svolítið og það var mjög skemmtilegt að fara yfir þessa safneign með þessu svona nýju sjónarhorni. Hérna í opni komum við að svona dálítið stóru verki. Þetta verkast Bjarka Bragason. Þetta sem sagt ljósmyndir af rúmteppi Gísla frá Uppsölum. Já. Sem svolítið skemmtilegt. Hann náttúrulega var þjóðþekktur hérna eftir innslag frá Ómari Ragnarssyni og kannski svona svolítið ímynd einsemd og að búa einn einhver staðar og þar hérna held ég að hafi komið við þjóðuna svolítið á sínum tíma. Þetta var öðruvísi fátækt en við höfum nokt síðan séð. Já, ég held að það sem að hafi komið kannski mestu fólk var einsemdin frekar heldur en skortur á fé, þannig sé. Og það svona líka eitt af því sem kom okkur mjög óvart í viðtölunum var kannski að fólk hafi mjög ólíka linsu á hvað fátækt er. Ég held að segja bara einhver veginn komin í einhver keðjverkun sem heldur fólki niðri. Þú setur fólki sem ofar herra meðan hinn bara einhver veginn malla í frugunni. Svo velur að byrgja gluggana hérna með bónuspokan. Já, ég hugsaði sko, mér langaði til að finna ódýra lausn til þess að efnis gera fátækt og búa til svona sýningar umgjörð. Þetta myndar einhvers konar birtuverk líka inn í salinn. Þetta svona rýmisverk og bónus var brautriðandi á sínum tíma með verðlagningu á matvöru á Íslandi. Þetta verkið My Mind Makes Money eftir Ellen Klingaberg. Þetta heili sem steiftur úr 10.000 íslenskum krónum. Og nú hérna veltir maður því aðeins fyrir sér hvað maður fær fyrir 10.000 skall. Já, nákvæmlega. Fátækt að mínu mati að geta ekki, eiga ekki fyrir mat og reikningum og láta endan á saman fyrir mánuðanum. Heldur að við svona ljúum því á okkur að það sé ekki fátækt á Íslandi? Fólk í landinu veita náttúrulega raunveruleikann hvernig það Það 50.000 manns sem eru undir hérna, láttekjumörkum og það meira sig eftir bætur. Þannig að það alveg augljóst að hér sé fátækt. Og hvernig getur Ísland risið upp úr fátækt? Ísland náttúrulega held ég eitthvað auðvægasta ríki heimi. Þó hér sé vissulega fátækt fólk, þannig að við erum ekki að risið upp úr fátækt. Við þurfum kannski bara aðeins að jafna hlutina. Og svo það Snorri Ásmundsson sem að seldi aflátsbréf hérna árið svona þjóðþekktum einstaklingum. Jú, vissulega. Og það hafa nokkur rataði safneignina líka. Grant. Bíða enn eftir góðum aðlum til að fjárfesta í þeim og fá senda álust. How can Iceland rise out of poverty? I would say first and foremost try to increase the minimum wage. En nú það náttúrulega rampólitísk sýning. Já. Svona hvernig finnst þér koma inn í bara svona umræðu okkar stöðuna í samfélaginu almennt? Þessi sýning hugsuð inn í nákvæmlega þennan mánuð, þessa kjaraviðræður sem eru í gangi akkurat núna og var hugsað sem svona innlegg í þá umræðu. Og mér veist að myndlist vera sko sem sterkust þegar hún er virkur þáttakandi í samfélaginu. Hvernig geti Ísland risið upp úr fátækt? Það gæti byggt ódýrar íbúðir og látið fólk borga
borga bara lítið á hverjum mánuði þá gæti fólk séð fyrir sér. Hvernig nærð þú endum saman? Það alltaf auðvelt? Það ekki alltaf auðvelt, nei. Síðasta ár fekk ég listamannalaun, alveg í 12 mánuði sem að gjörbreytti mínum aðstæðum. En það svolítið hérna, hattrætti hvenær maður fara borga og hvort.